Malawi Today. The DC chesatopa amene sinditopa konse ndipo kunja kukamacha chonchi ngati sindikujambula audio ndimachita kumva mumtima mukuperewera chifukwa ndimadziwa kunena kuti amalawi ambiri amakhala akudikirira kuti amve the DC. Pali anthu ena ngati samva the DC siku lawo silimayenda bwino konse ndipo amachita kuoneka ngati akudwala. Ichi ndi chakudya chanu chimene mukuyenera kuti muzichilandira mamawa wina uliwonse. Ndipo ine sikuti ndimafuna makobiriya iyayi, koma ndimangofuna kuti amalawi muziziwa nkhani zimene ndizobisika, zimene zikuchitika mu ziko ili, ziko limene limaoneka ngati atsogoleri ake ndi opemphera koma ali asatana okauka manjanjawidi anthu okuba. Ndipo ngati kuli ziko limene anthu ake atsogoleri ake ndi okuba, ndiye ndi ziko la Malawi. Lero ndikuwunikirani a Malawi kapena ndiwulula zimene zikuchitika ma assemblies mwina nkhani zokhuzana ndi Katangale. Kunja kunotu anthu akuba ndalama zosiyanasiyana, anthu akupanga zinthu zoopsa ma assemblemu. Komanso ndikuwunikirani nkhani za nepotism, kuli kusalidwa kwambiri anthu makamaka ochokera ku Southern Region amene akugwira ntchito ngati ku immigration komanso ku polisi akukumana nazo. Soka kwa iwe amene unabadwira ku Southern Region, anthu amene akukumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana. Choncho siku la lero ndikubwereserani nkhani za Katangale, ndipo pali ma district kapena assemblies angapo amene ali the topmost corrupted district assemblies, zimene anthu muti anthu muziwe chilungamo chake chimene chikuchitika nkhani za kuba komanso nkhani za nepotism. Koma tisanafike kumeneko ndafunabe ndikuziwiseni inu a Malawi kunena kuti pamene tikupita pa 16 September kwasala masiku ochepa kwambiri. Lero litikamawerengera ndiye kuti kwasala masiku 14. Tikuyenera tiziwe izi makamaka zipani zosusa kunena kuti si wina aliyense amene atakaoneka atavala uniform ya polisi ali wa polisi. Mukuyenera nanunso mukhale very strict kumbali ya security. Si wina aliyense amene mukamuone atavala uniform yame ali wame. Agalu amene wakonzeka kukavalisa anthu ena ake ma uniform, anthu okuti si ame komanso si a polisi, ndicho linga kuti akasokoneze mma center. Mukuyenera kuti a opposition mukhale osamala kwambiri pamene mwatang'anidwa ndi kumatukwanizana anthu omvesa chisoni inu. Kumatukwanizana nokha anthu okuti ndinu osusa malo kuti muzilimbana ni munthuyo kaya mwalandira ndalama. Ndipo anthu aku Malawi kunoko ndinu anthu okonda ndalama kwambiri. Andizaoneka kunena kuti andale ambiri mmapanga ndale ndicho linga kuti mulemere mukhale ndi ndalama pwi. Zina ndizi zikugawidwa ku opposition. Anthu a opposition ambiri alandira ndalama ndicho linga kuti agawe mavoti basi Amalawi azipitiriza be kuzunzika. Anthu opanda chisoni mmene Amalawi yakuzunzikira m'mizimu. Ine ndiye ndikumakalandira ndalama kumakapasidwa ma contract ama billions ndicho linga kuti mumusiye woyipa wapitirizebe ati basi kulimbana ati ndipita muthalika. Inu ndinu zisilu kwambiri. Mwalomo kuti mukanakhala pamodzi mugwirire ntchito limodzi mupangezo kuti Amalawi azimva kukoma. Inu simamuona mayi uja Joyce Banda uja mene akupangira zimayi wokonda anthu kwambiri. Zimangovuta kumabale Malawi munene ni Matayira Chisoti, Bakiri Muluzi, Joyce Banda ndi anthu okonda anthu kwambiri koma mwina chikondi chawo anthu ambiri samachiziwa. That is why anthu amene amachita amakhalabe outshining, amakhalabe anthu okondedwa kwina kulikonse kumene angatani angapite. Choncho malangizo mama uno pamene
anthu ati akasavuke pa 16 pano, anthu ati akagwe akalephere, ena ma presidential candidate olosonkhano olomozi sanatani sanapangisepo kumadabwa kuti kodi awa ati ka 10 miliyoni kajana akatenga kuti akulephera kuvala sapato yabwinobwino, sapato ya ng'ambika kumusiko yango yasama ngati mulamba, koma akulephera kupangisa misonkhano yeti anapereka 10 miliyoni. Umangoziwa kuti ndi mmodzi wa manjanjawidi amene adakaenda bezikoli, ena kumatolera bezanzika, kumatolera bechovotera pakana munzuzumu MP wa MCP wina adakatolera bezanzika kutolera chovotera ndikumachonga kuzolozolo uko ndikumachonga chimeja ndikumapasa anthu ma 2000 kupita ku polisi kukachita ripoti ndithu, koma uli wa chipani china ndi pamene ungatani ungakumane nazo. Choncho ndikufuna ndikuziwiseni a Malawi kunena kuti si aliyense amene atakabwere pa center atavala uniform ya polisi ali wa polisi, ena akabwera mu civilian koma ali manjanjawidi otumidwa ndicho linga kuti asokoneze zisankho zikubwerazi. Ntchito ya wa polisi sio atenga anthu kumapita kumavotesa, wa polisi ndo yang'anira pamalo kuti kodi amene iyi anthu akuvota bwanji, osakhala kuti azikathamanga mukanga umuona akuthamanga muziwe kuti ameneyo si wa polisi, ameneyo ni njanjawidi watumidwa, ndofunika muchite beef apo security yano. Nkhani ina imene ndikufuna ndidandaule lero tisanafike ku nkhani zikulu zimene ndakupasani, ndikudandaula kwa anthu amasiyenta ku Blantyre Mulimbi, komatu a polisi ndi a traffic manyanyatu mukumafika pa nseu 2 koloko AM kuwalanda anthu makobiri awo GR mukumachita kuchaja 20,000. Ndipo kodi funso ndilonena kuti kodi mmene amavutikira amasiyentaja amapanga ndalama zingati pa siku kuti inu mukafike a traffic amene mukumayima every 500 meters, every 700 meters, every 1 kilometer ndikumayima ndikumauza kuti azipereka ma GR fee 20,000. Mukanakhala ndi chisoni waona anthu mene akuvutikira nseu wa Chilimba, waona anthu mene akuvutikira nseu wa Bangwe, nseu wa Zomba, traffic pena palipose kukhala ngati kapena mwachita kuuzidwa kunena kuti ziko likuthamawa ndiye ino a polisi tolerani ndalama, andi ndalama zomukamaziona sikuti zimapita tu kuboma, zimakhala zanu. Andi nchitidwe umenewu ukusaukisa anthu amene anagula masiyenta. Nkhani yathu yoyamba lero ndi nkhani ya corruption, nchitidwe wokuba, ndipo tikuyamba ndi boma la Chikwawa kumene ku Chikwawako kunali auction masiku apitawa. Auction imene inali pa 31 August ku Chikwawa, ndipo kumene ku minister wina wagula galimoto ambulance imene inaenda 18 kilometers 18,000 kilometers, ndipo waigula ambulance imeneyi pa mtengo wa 10 miliyoni kuzera kwa nyamata wake. Andi ambulance sinali pa list yogulisidwa koma anaitanidwa mwazizizi kwa DC ndikukapanga madiru ku Chikwawa kwa DC kwagulisidwa ambulance, ndipo ambulance ili manja mwa minister wina wa mamuna wa ku Chikwawa konko yagulidwa ambulance imene mwachinyengo 10 miliyoni. Andi panayenera kuti inu ACB mupange kafukufuku wanu mupite ku Chikwawa mukaone nyasi zimene zili ku Chikwawa, olo kuyendera misika, olo mukaone mene anthu akuvutikira ku Chikwawa kuzera kwa assembly yawo mukamva chisoni. Choncho ambulance imene imafuna kuti izikatumikira kwa makhuwira, imene inapanga ngozi ikutumikira kwa Ngaburulo Health Center, yachosedwako mwachinyengo, yagulisidwa mwachinyengo kwa minister wina wa mamuna wa ku Chikwawa. Izizi ACB mukuyenera muziziwe. Nkhani ina tikufuna tikambe za Mulanje District Assembly imene kukupangidwa zodabwisa kwambiri. Tikunena pano mukapita kunyumba kwa DC simukampezako, mukapita kunyumba kwa DHO hapa chipatala cha Mulanje simukampezako. Nyumba zimene zijazo zakhala ngati basi ma white elephant nyumba zawo, akupanga lenti ati nyumba zo ndizonyasa
taonapo ife ma DC au amene abwera kumulanje, palibe amene anakapangapo lenti kwa Nkhonya, palibe amene anakapangapo lenti kuchita kale. Taonapo ma DHO, anthu ophunzira kwambiri, palibe amene anakanapo nyumba kutero ku nyumba za DHO wakumulanje, nyumba za DC wakumulanje zikungolipiridwa ndi assembly ndi ndalama za kuchipatala, koma anthu ake sagonako akupanga lenti kuchitaka lenti kwa Nkhonya. Ena amachita kuchokera ku Blantyre kumafusa kuti kodi ndalama zimene mukuonongazi zimene zisizikanathandiza assembly. Andikuona pa Mulanje District Assembly po misewu yache olo zimbuzimu uje ni mmisikamu kumadabwa kuti kodi apa ndalama zimapita kuti. Andi sitikuziwa kuti ino akulu amene mmatengapo mbali kuthandiza chitukuko cha Mulanje District Assembly mukupangapo chani. Kukubedwa ndalama koopsa ku Mulanje, mupite mukaone olo ku kitchen ya kuchipatala mukamva chisoni, mukaone uve umene uli m'maodi mukamva chisoni, muone misewu ya ing'ono yozungulira pa Mulanje pabomapo pamene pakuchokera DC po mukamva chisoni, mukaone sewu wa Mwanjeza umene ukuchokera pa depot kulowa kupita ku Blind uli maenje okhaokha maenje sewu ochita kumvesa chisoni kunena kuti kodi abale kwawo kwa DC ndi uku zomvesa chisoni. Ukaifufuza nkhani yake kuli katangale opsa kwambiri. Andi panayenera kuti inuyo ASCB munyamuke mupite ku Mulanje mukaone zoopsa zimene zili kumeneko. Anthu akugawana ndalama ngati akukazinga chimanga muchiwaya. Andi anthu amene ali akumulanje kupita pakana kulimbuli uyo kusuka sanje mukaone mene akuvutikira anthu ammisikamu ndizomvesa chisoni. Even nsika wapa chitakale pali uve ochuluka kwambiri. Misika ya Mulanje Mission chinakanaka, misika ya kwa Nkando mukaone angotolera ndalama zinu kumagulira magali moto ndikumajera ndalama zinu kumamangira nyumba kumakuti atukule assembly iyi ioneke yokongola. Ayi nditu andichomvesa chisoni amene ali pamwamba kumachidwa nchitidwe umene okuba ndi anthu akumulanje konko. Anthu ena ochokeraso okuti ndi ochokera outside Mulanje ndi amene akulemeraso kwambiri kuposa anthu akumulanjeko. Izizi munayenera ASCB mufufuze kodi ndalama za Dodma zikuyenda bwanji, ndalama za madona zosiyana zikuyenda bwanji, allocation imene imachoka ku Capitol Hill kupita mu district assembly ikuyenda bwanji. Nchitidwe umene unso uli kuphalombe kondiye kuli kuba mapeto kuphalombe. Tapita ni kwa nambazo health center mukaone zimene zapangidwa kumeneko, ati kwamangidwa chipatala koma ine mungamve chisoni. Tapita ni kumpasa health center mukaone ma projects amene anamangidwa kumeneko ndi ndalama zimene zikutulukazo ndi zimene zikunenedwazo zosiyana kwambiri. Tapita ni pa Phalombe health center mukaone health center imeneyo akamakuuza ni kuti chimbuzi chichichi achimangira 400 million chimbuzi, inunso mukoza kudabwa. Andi makamakaso mufufuze ndalama za Dodma, makamaka za ngozi ijayo inachitika ya cyclone mukafufuze kumene koko mukapeza kuti kuli za chinyengo. Andi akulu the most 3 officers kuchokera kumwamba uko kuzafika budget director kuzafika adofu mukaone kuti kodi anthu amene wawo akuyendesa bwanji chuma. Andi anti corruption bureau tamangani ndithu mupite ku Phalombe mukaone nyasi zimene zili ku Phalombe, mupite ku Mulanje mukaone nyasi zimene zili kumeneko, mupite kuja kumachedwa kuchikwawa mukapeza kuti kunali auction ndipo minister pogwirisa ntchito mphamvu zache wagula ambulance imene inangoyenda makilometers ochepa 10 miliyoni. Ambulance imene imafuna ikonzedwe izikatumikira kwa makhuwira kumene kulibeko ambulance pakana lero muziko la uja kuzitamirira kuti azamanga zipatala every 5 km. Uja kutanena kuti musikulu zonse za primary muzakhala ma toilet ofulasha. Ngani ina imene tikufuna ati
ndiyankhule mama uno ni nkhani ija achakwera akupanga kampeni akazitamirira kuti ifuna tichose nepotism tribalism muno Malawi nchitidwe osankhana mitundu ndipo ngati kuli boma limene lapanga zinthu zoopsa kusankhana mitundu kuwalemba anthu pachibale ndiye ndi boma la MCP panopa mtapita mukayang'ane list ya polisi imene akufuna kuti akalandire mavoti akalandire mapepala ovotera siku limene likakwana mpeza onse ndi achewa okhaokha kuchokera na malamba wamkulu wa ku area sate kusika musimu onse ndi achewa okhaokha iweyo ngati uli ochokera ku northern region kapena ku eastern region kapena ku southern region unabadwa malo olakwika kwambiri amene ali pakati pa chiwongolero pakali panopa ndi achewa choncho ndizomvetsa chisoni nkhani yolandira ma ballot papers asankhana achewa okhaokha olo mukaone ma presiding officers ambiri amene atumizidwa mu district mupeza kuti ndi achewa okhaokha ndizomvetsa chisoni kunena kuti kuli kusankhana mitundu nkhani ina imene ndikufuna kuti Amalawi muyang'ane ndi diso lalikulu ndi ma officers a immigration kumene kuso kuli kusankhana mitundu koopsa soka kwa iwe amene unabadwira ku southern region muone list imene yatuluka ya anthu 15 amene akupita m'mayiko osiyanasiyana ku Washington DC ku America ku Ethiopia ku China ku Beijing ku Zambia ku Mozambique mukaone list ya akuluakulu a immigration amene ni ma superintendent assistant superintendent ma director mukaone kumene kuma deputy superintendent amene asankhidwa onse anthu 15 amene akupita wazikaelesa nkhani za ma passport kuma missions maiko ena mukapeza kuti onse ndi achewa okhaokha andi yangoikapo khaya ndi atatu khaya ndi awiri aku northern region yophera awemba kumafunsa kuti kodi criteria imene mwagwirisa ntchito kuti muwasankhe anthu amenewa mwagwirisa criteria yanji kuti mukasankhe anthu amenewa kuti apite kuma mission yosiyanasiyana kuma embassies kunja azikagwira ntchito muziwe kunena kuti anthu akudandaula koopsa chifukwa maoneseratu kuti ino MCP you don't care anymore you care about yourselves and your relationships and ndizomvetsa chisoni kunena kuti palibe olo munthu mmodzi pa list imene yatumizidwa anthu maiko 15 anthuso 15 palibepo munthu olomozi amene wasankhidwa ochokera ku Eastern Region ochokera ku Southern Region angosankha okhaokha achewa ndikumanena kuti kodi ambuye sinu paja munkazitamirira nthawi ija ndikumanena kuti tizathesa nepotism tribalism tizathesa chifukwa DPP akupanga nkhanza kwambiri ndipo akumatengana alomwe okhaokha akumatengana ayawo okhaokha lero ndi zitu mwatumiza anthu ma officers 15 maiko osiyanasiyana opanda kusatira criteria mwangotengana nokhanoka kuchita na rewarded kuti ati akaendese ntchito za immigration ma passport avutawa andi ndizomvetsa chisoni kunena kuti Amalawi ambiri ali pa mavuto okhuzana ndi passport andi lero a immigration akuchita kulengeza kuzera kuboma kunena kuti amene malinga ndi kampani ya nyuwani ikupanga ma passport amene sanapangepo passport popeza amba kupulintira koso akunama kuti akupulintira kuno akupulintira kutani ku India ati aliyeseso alipire kawiri kuma inu mulibe chisoni mitu yani ikuyenda bwino zoona munthu avutika kuti akapeze ndalama ena amagulisa mbuzi kugulisa ng'ombe ena kugulisa maploti awa kumene kuti apeze passport chifukwa passport ndi document yofunikira kuma mkwauza anthu azakunena kuti mu system data si kuoneka bwino ndiye inu mulipire so kawiri ndi ziko lomvetsa chisoni andi muzimvere noka chisoni ya Malawi makamaka inu osusuka kunena kuti kodi boma ili iziti wefe kulipitiriza pa 16 pano mukanyamuke mamawa mmene kukuziziliramo ulendo kukamvotera chakwera mitu yani ikuyenda bwino musamale kwambiri
musamale pa 16 ndi do or die zili ndinu mukonze sogolola ananu kapena ayi muliphwasule sogololo anthu azipitiriza abe kuvutika ziko limene muzipatala mulibemo mankhwala alimi akuvutika chakudya kulibe fetereza nduyu wa dulai ndipo akunkana ana amabe kumanena kuti alengeza uja ndi chinyenga aphunzisi akufuna anthu ayandikire kumasankho kunde alengeze zokuti muatame ngati ndizoona koma zili zonama Bon Klindo tadisi mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village T.A. Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.